Jenerál reformadu Lere Anan Timur konsidera, loron konsulta populár 30 de agosto 1999 sai momentu importante no istóriku ba povu Maubere, tanba iha loron ida-ne'e, timoroan sira ho aten-brani deside destinu Timor nian. Lere hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa serimónia lansamentu livru Liurai Veríssimo Dias Quintas, iha Suai Room Timor Plaza, kuarta-feira, loron 27 fulan Agostu tinan ne'e. Líder istóriku ne'e dehan, iha tinan 26 liubá, povu timoroan sira ho aten-brani fó sira-nia votus liuhusi votasaun referendum, tanba ne'e husu ba joven sira atu kria pás no estabilidade iha rai-laran. Esse é um loron importante ba Timor, 30 de agosto, tinan ne'e. Ita Ne'e únika oportunidade. Lakon ida-ne'e mós lakon, manán ida-ne'e mós manán, ita manán. I tanba ne'e ha'u fó bele ho aten-brani deside destinu. Joven sira ne'ebé moris iha era kuandu rona istória. Maibé sira ne'ebé moris iha funu, sira la halo istória, konta istória. Ne'e mak liuliu ba joven sira agora kuandu nian, sira-nia aman, sira-nia maun, sira aprende halo funu, aprende halo, agora aprende kria pás. Ita labele fó sala. Governu tenke halo, mas tanba saida maka tenke negosia. Obrigadu. Portantu, iha tinan 26 ne'e, governu no Estadu presiza tau atensaun ba povu nia moris di'ak iha futuru, ida-ne'e mak importante ba ukun-na'in sira atu haree. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.